W pierwszym kwartale 2026 roku w całej Europie sprzedało się ponad 700 tysięcy elektryków i jednocześnie 350 tysięcy PHEV-ów. Łącznie PHEV-y i BEV-y mają już prawie 30% udział w całym rynku, czyli co trzecie auto wyjeżdżające z europejskich salonów ma wtyczkę. W Polsce ten odsetek od początku stycznia do końca marca to 13%, czyli mniejszy niż w Europie, ale wzrosty u nas są nieporównywalnie wyższe, ponieważ sprzedaż elektryków wzrosła w pierwszym kwartale o ponad 70%, a sprzedaż PHEV-ów o ponad 100%. Jaki jest tego powód? Ano przede wszystkim niepewność na rynku paliw spowodowana sytuacją geopolityczną, ale także coraz lepsza infrastruktura do ładowania, a także coraz lepsza technologia w samochodach, czyli większe zasięgi, sprawniejsze napędy elektryczne, szybsze ładowanie. Więc za chwilę także w Polsce, jak wskazują na to statystyki, będziemy mieli taką sytuację, że 1/3 wszystkich nowo rejestrowanych aut będzie miała jakąś formę silnika elektrycznego. Pytanie, co bardziej się opłaca? Czy bardziej Wam się opłaca BEV, czyli elektryk, czy bardziej Wam się opłaca PHEV, czyli hybryda typu plug-in? I dzisiaj to sprawdzimy i policzymy. Zanim napiszecie w komentarzach, oho, znowu Audi zapłaciło. Tak, zapłaciło, przyznajemy to bez bicia, ale nie zapłaciło po to, żebyśmy Wam powiedzieli elektryk lepszy, bierzcie elektryka. Albo żebyśmy powiedzieli PHEV, teraz kupujcie PHEVa. Tylko żebyśmy sprawdzili tak naprawdę, czym te technologie się różnią, jak to wygląda w praktyce i jednocześnie jakie są rzeczywiste koszty posiadania takiego samochodu, nie tylko jeżeli chodzi o jego zakup, ale także o jego eksploatację, czyli głównie wydatki na prąd, wydatki na paliwo, ale także na ubezpieczenie, na serwis itd., itd. Więc dzisiaj porównamy to wszystko na przykładzie Audi Q5 i Hybrid i Audi Q6 e-tron. Audi w przeciwieństwie do na przykład BMW tworzy swoje modele elektryczne i swoje modele spalinowe, czy też plug-in na dwóch różnych platformach. Tutaj mamy platformę PPE, Premium Platform Electric, a tutaj mamy platformę PPC, czyli Premium Platform Combustion. Jeżeli chodzi o same samochody i ich segment, to jest to segment D, nie kompaktowe SUV-y, tylko segment D SUV. I jeżeli spojrzymy sobie na wymiary Q5 i Q6, to wyobraźcie sobie, że Q6 jest tylko 4 cm z kawałeczkiem dłuższa od Q5. Jeżeli chodzi o rozstaw osi, to jest on o około 7 cm większy niż w Q6. Jeżeli chodzi o szerokość, to tutaj w Q6 mamy 7 cm szerszy samochód. Na wysokość są niemal identyczne. Q6 jest dosłownie 8-9 mm niższa. Gdy spojrzymy sobie na dane dotyczące CD, czyli tak zwanego drag coefficiency, czyli współczynnik oporu powietrza, to tutaj mamy 0,30, tutaj mamy 0,31. Tak naprawdę jak spojrzycie na te auta, to najłatwiej jest je odróżnić po tablicy rejestracyjnej. To, że to jest elektryk, no to wiadomo, zielona tablica, a tutaj biała, czyli typowa hybryda typu plug-in, ewentualnie samochód spalinowy, który też ma takie tablice. No i oczywiście zupełnie inaczej zaprojektowany grill, ponieważ tutaj nie potrzebujemy wlotów powietrza, bo nie chłodzimy tutaj silnika, a niemniej tam na dole oczywiście też mamy chłodnicę, która służy choćby do chłodzenia baterii albo silnika elektrycznego. Tutaj ta chłodnica już jest jak w autach spalinowych, czyli mamy spore wloty, żebyśmy mogli chłodzić sobie jednostkę spalinową. Identyczna średnica zawracania. Tutaj 12,1 metra, tutaj 12 metrów, więc różnica tylko 10-centymetrowa. Ale są też pewne detale, które odróżniają te dwa auta, ponieważ w hybrydzie, co ciekawe, mamy nieco większe tarcze hamulcowe. Tutaj mamy 360 mm z przodu, a w elektryku mamy 350 mm. Jeżeli chodzi o tył, to też ta różnica wynosi 1-2 cm. Zawieszenie w standardzie w obu samochodach stalowe sprężyny, natomiast w obu przypadkach my tutaj mamy dodatkowo płatne, opcjonalne zawieszenie pneumatyczne. Więc jakbyśmy sobie spojrzeli na te samochody jako konkurentów w tej samej marce, to dokładnie można je w ten sposób traktować. Elektryk kontra hybryda typu plug-in o podobnych wymiarach, o podobnej konstrukcji, o podobnym rozstawie osi, choć tutaj w tym wypadku nieco na korzyść Q6.
Ale różnice oczywiście mamy największe w technologii napędów, ponieważ tutaj w Q6 e-tron mamy wersję Performance, to oznacza, że na tylnej osi jest silnik elektryczny, tylko na tylnej osi, nie mamy tutaj wersji Quattro i ma on 306 koni mechanicznych, 485 Nm, a z procedurą startu, czyli launch control, mamy tam 326 koni, ale tylko właśnie w momencie, kiedy uruchamiamy sobie procedurę startu. Natomiast tutaj mamy już nie tylko silnik elektryczny, który jest dosyć mocny jak na plugina, bo ma 143 konie i 350 Nm, to naprawdę sporo. To tyle co dwulitrowe diesle sprzed lat w grupie Volkswagena. Ale oprócz tego jest oczywiście tutaj także silnik spalinowy, który ma 251 koni mechanicznych i łączna moc całego tego zestawu to 270 kW i takie jest oznaczenie tej wersji. To się przekłada na 367 koni mechanicznych i 500 Nm i tutaj mówimy o tak zwanej mocy i momencie systemowym. I to wszystko przenoszone jest tutaj na 4 koła Quattro Ultra. Przy czym jest przenoszone i z silnika elektrycznego, i ze spalinowego. Ponieważ silnik elektryczny jest wbudowany w skrzynię biegów, więc jak jedziemy na napędzie elektrycznym, to mamy napęd Quattro. Jak włącza nam się silnik spalinowy, to również cała moc i cały moment przekazywane są na 4 koła. Skrzynia biegów 7 S-Tronic, natomiast tutaj, jak to w elektryku bywa, skrzyni biegów nie ma. Wada jest taka, że tutaj podczas jazdy w trybie elektrycznym skrzynia też będzie nam zmieniała przełożenia. A tutaj jest płynne, liniowe przyspieszenie. Akumulator to jest kolejna różnica, ponieważ tutaj w pluginie mamy prawie 26 kWh pojemności akumulatora trakcyjnego, ale taka użyteczna pojemność to 20,7 kWh netto. Tutaj w wersji Performance ten akumulator to już 100 kWh brutto, a takiej użytecznej niespełna 95 kWh, czyli to, co pokazuje nam zasięg. Zawsze parę kilowatogodzin nam zostaje, awaryjnie, żebyśmy mogli dojechać do ładowarki, nawet jak komputer pokładowy pokazuje 0 km, ale także po to, żebyśmy nigdy nie dobili do 100% i nigdy nie rozładowali do absolutnego zera, ponieważ to szkodzi akumulatorowi i podobnie jest tutaj. Stąd jest podawana i rzeczywista wartość, czyli taka brutto pojemności akumulatora i ta netto, czyli to, w jakim zakresie on pracuje zazwyczaj. Ładowanie. I tu też różnice są spore, ponieważ plugin nie ma możliwości ładowania prądem stałym, przynajmniej Q5. Taka możliwość jest w A3 i w Q3, tylko tamte silniki są, tamte pluginy są oparte na mniejszym silniku 1.5 i mają troszkę inną architekturę. Tutaj mamy architekturę 400V, mamy możliwość ładowania jedynie prądem przemiennym o mocy 11 kW. To oznacza, że w warunkach domowych po około 150 minutach będziemy mieli napełniony cały akumulator, czyli jakieś 2,5 godzinki jest od 0 do 100% naładowany. Tutaj też oczywiście mamy możliwość ładowania prądem przemiennym, czyli takim z domowego gniazdka. Wówczas to jest 11 kW także, no i ten czas ładowania to już będzie około 10 godzin, jak sobie podłączymy go na przykład do siły, przy założeniu, że ładujemy od 0 do 100%. Ale jako, że mamy tutaj technologię 800V akumulatora, to możemy go sobie oczywiście ładować na szybkich ładowarkach prądem stałym i to o bardzo wysokiej mocy, bo 270 kW. Teoretycznie od 10 do 80% w zaledwie 21 minut. A już 10 minut przy ładowarce, jak mamy te 10% akumulatora, wystarczy, żeby nabić aż 38,8 kWh, prawie 40 kWh, więc powinno nam to wystarczyć nawet na przejechanie około 150 km i to z wysokimi prędkościami, takimi autostradowymi, a nawet 200-250 km, jak będziemy jeździli bocznymi drogami albo po mieście w ciągu 10 minut. O jednej rzeczy jeszcze nie powiedzieliśmy, że w obu przypadkach mamy tutaj modne nadwozia pod tytułem Sportback. I z tej perspektywy, czyli z tyłu, najtrudniej jest odróżnić te samochody. To, co najbardziej rzuca się w oczy, to tak naprawdę fakt, że nie mamy tutaj spoilera w Q6 nad tylną szybą, tylko ten spoiler został umieszczony w tym miejscu, czyli na podszybiu. W przypadku Q5 jest zupełnie inaczej, ponieważ w Sportbacku mamy taki wydłużony mocno spoiler nad szybą, a nie mamy go wcale tutaj. Natomiast jeżeli chodzi o pas świetlny, wygląd samego reflektora czy całego tyłu, to są bardzo do siebie zbliżone i gdyby nie fakt, że tamten ma zieloną tablicę rejestracyjną, a ten
tę białą, to moglibyśmy je nieco pomylić. Różnica tkwi największa tutaj w tej dolnej części świateł, ponieważ niby kształt, tutaj to zaoblenie jest takie same, ale ten reflektor jest bardziej wystający w Q6, a tutaj mamy zdecydowanie bardziej spłaszczony, przepraszam, tam w Q5, a tutaj w Q6. Jak widzicie, już mnie samemu się nawet mylą. I jeszcze jedna drobna różnica stylistyczna. Tutaj nie mamy wycieraczki tylnej szyby w Q6 dla lepszej aerodynamiki, chociaż tak jak wcześniej powiedzieliśmy, jest ona zbliżona w obu samochodach, a tutaj wycieraczka jest. Znacznie więcej różnic kryje się tutaj, czyli pod klapą bagażnika. Ponieważ plug-in, przez to, że ma akumulator umieszczony pod jego podłogą, to mamy tutaj tylko 433 litry pojemności. To 80 mniej niż w wersji spalinowej albo w wersji z dieslem. I teraz powiecie, kurde, ale jak to? To nie mogli tego akumulatora zrobić na przykład w podłodze? Ano nie mogli, ponieważ tam mamy napęd quattro, czyli mamy wał. Nie ma tam miejsca, żeby całkiem spory akumulator o pojemności ponad 25 kWh umieścić w platformie. Trzeba było go umieścić w bagażniku i zmniejszyć ten bagażnik o 80 litrów. A to nie jedyna mniejsza pojemność, ponieważ mniejszą ma również bak paliwa. Zamiast 65, jak w wersjach tradycyjnych spalinowych, to mamy tutaj 55 litrów pojemności baku. Nie mamy żadnych schoweczków pod podłogą, nic nam się tutaj nie podniesie, niczego nie wrzucimy sobie pod spód. Nawet takie rzeczy jak apteczka muszą być luzem, podobnie jak kable, które przed chwilą, jak widzieliście, wyjąłem do ładowania, jeżeli je wozimy ze sobą, chociaż ja myślę, że to nie jest konieczne, bo przecież zazwyczaj i tak tego typu samochody ładuje się we własnym domu, a jak na szybszej ładowarce czy takiej publicznej, to nie potrzebujecie własnego kabla, bo zazwyczaj te ładowarki są w kabel wyposażone. A jak to wygląda w przypadku Q6? Jest znacznie lepiej, ponieważ tutaj pojemność to 511 litrów. Inna jest też roleta, zobaczcie. Tam jest taka tradycyjna, zwijana jak w kombiakach, a tutaj jest taka sztywniejsza, plus dodatkowa półka tutaj pod szybą. No i jest to znacznie stabilniejsze, takie sprawia wrażenie bardzo solidnego. 511 litrów, czyli prawie 80 więcej niż w przypadku Q5 i Hybrid. No i jest to pojemność podawana z tym, czyli z dosyć sporym schowkiem pod podłogą, gdzie możemy sobie wrzucić właśnie kable albo jakieś inne graty. I już na pierwszy rzut oka widać, że ten bagażnik przede wszystkim jest głębszy. Tam mieliśmy w zasadzie zlicowaną podłogę razem z progiem, tutaj jest ona nieco niżej, ale poza tym sprawia wrażenie wyższego i bardziej foremnego. A to jeszcze nie koniec, bo oprócz niego mamy Franka i Franek ma 64 litry pojemności, więc całkiem sporo. Więc jeżeli sobie dodamy pojemność bagażnika tylnego i dodatkowo jeszcze tego przedniego Franka, no to okazuje się, że rzeczywista różnica w pojemności to będzie w okolicach 140 litrów, a to już całkiem sporo. A wiecie, jaka jest różnica w masie między tymi autami? Tylko 30 kg. Oczywiście na korzyść Q5. Tylko 30 kg Q6 jest cięższa. A to ze względu na to, że owszem, mamy tutaj 4-krotnie większy akumulator, ale tutaj oprócz tego mamy jeszcze zarówno silnik spalinowy, jak i z klasyczną skrzynię biegów, czyli 7-biegowego S-tronika dwusprzęgłowego, a dodatkowo jeszcze wał napędowy, który przynosi nam część do 50% mocy i momentu na tył. Ale możliwości załadunkowe w kilogramach większe ma Q6, ponieważ maksymalnie można tu zapakować 615 kg ludzi i towaru, czyli 50 kg więcej niż w hybrydowej Q5. Jeżeli chodzi o uciąg na haku, i tutaj mamy hak akurat w tej wersji i możemy sobie to pokazać, to 2 tony pociągniemy. Oczywiście przyczepa musi mieć hamulec. I w przypadku Q6 też pociągniemy 2 tony, więc tutaj różnic nie ma. W obu przypadkach to dokładnie taka sama masa dopuszczalna przyczepy. No dobrze, to czas na test tradycyjnych naszych walizek. Raz i dwa. I zobaczcie, jak roletkę teraz zasuwam. No to już nie mamy tutaj zbyt wiele przestrzeni, żeby cokolwiek więcej dorzucić, nie? Jest jej dużo za mało, żeby przewieźć cokolwiek poważniejszego, przynajmniej pod roletą. A jak włożymy sobie te walizki tutaj, to zobaczcie, ile jeszcze mamy
przestrzeni tutaj pomiędzy półką a tymi walizkami. No ewidentnie widać, że tutaj jest tej przestrzeni dużo więcej. Co więcej, ten bagażnik sprawia wrażenie nieco dłuższego. Być może wynika to właśnie z dłuższego nadwozia o 4 cm z kawałeczkiem albo tego rozstawu osi. Więc zobaczcie, tutaj jest naprawdę dużo jeszcze miejsca. Mogę nawet sobie walizki w ten sposób ustawić. I zobaczcie, jeszcze trzecia mi wchodzi bez najmniejszego problemu. Tutaj mam taką trochę mniejszą. Jak ją położę w ten sposób, to jeszcze kabinóweczka. No, na papierze to tylko 80 litrów różnicy w tej części bagażnika. Ale w praktyce sprawia wrażenie jeszcze przestronniejszego, a dołóżmy do tego franka, gdzie możemy sobie wrzucić jakieś kable na przykład, a jak tam nie mamy kabli, bo mamy je w garażu, albo mamy je tutaj pod podłogą, no to jeszcze dochodzi nam możliwość wrzucenia tutaj kilku plecaków dodatkowo. Więc nawet powiedziałbym, że w rzeczywistości różnice są większe niż wynikałoby to z takich czystych danych technicznych podawanych w litrach. Przypominam, że rozstaw osi w przypadku Q6 jest większy o ponad 7 cm. I teraz tak, trzymam sobie tu wygodnie. Miejsca mam na kolana o tyle. Podobnie za chwilę ustawimy sobie w Q5. Ten pasażer teraz wysoki, może naprawdę komfortowo sobie podróżować na dłuższej trasie. Bardzo komfortowo bym powiedział. Zobaczcie, jak tylko tak zrobię, to mam wyciągnięte nogi. Tutaj mam ile? O, powiedzmy, że dokładnie na 4 paluchy lewe kolano dzieli od deski rozdzielczej, kiedy tam daleko oprę sobie nogi. 4 paluchy. No powiedziałbym, że dużo miejsca to tutaj nie mam. Ani nad głową, ani niestety na kolana. No ale trzeba wziąć pod uwagę, że przed chwilą tam z przodu siedział chłop 1,95 m. No tak bardziej dla dzieciaków zdecydowanie przestrzeń. Jeżeli ktoś potrzebuje dużo powietrza wozić ze sobą na co dzień, a tylko czasami dzieciaki większe albo dorosłych z tyłu, no to jednak powinien celować na przykład w Q7, bo tutaj to ktoś o skromniejszych gabarytach powinien siedzieć. Natomiast no nad głową jest mało miejsca, naprawdę. Tak w tym sportbacku to dla osób do metra, myślę, 75-80 mamy szklany dach. Tu w tym miejscu chowa nam się roleta, no i siedzę naprawdę mocno przykurczony. Naprawdę mocno przykurczony. Dodatkowo nie mam możliwości żadnej regulowania pochylenia oparć tylnej kanapy. Nie mogę jej też oczywiście sobie przesuwać, ale mam trzecią strefę klimatyzacji, mam podgrzewane fotele z tyłu, te skrajne, no i mam oczywiście podłokietnik, który no nieszczęśliwie, ja nie lubię tak umieszczonych uchwytów na kubki wzdłuż, nie wolę jak są poprzecznie, bo tutaj jak mamy kubek, to już mamy mniej miejsca na łokieć do podpierania się. No, tak. Teraz do przodu na 4 palce, pamiętacie, nie? Jeszcze kawałeczek. O, 4 paluchy są? Są. Troszkę jeszcze wyprostuję oparcie, tak jak tam siedziałem. O, i teraz jest bardzo komfortowa pozycja na dłuższe podróże. No i jest dokładnie tak jak w Q6. Niemal identycznie, jeżeli chodzi o kolana, nie czuję żadnej różnicy. Więcej nieco miejsca mam na stopy i więcej miejsca mam tutaj nad głową. I to znacznie więcej i to jest najbardziej odczuwalne. I skąd ta różnica tutaj nad głową? Naprawdę tutaj jest dużo bardziej komfortowo. Ano po pierwsze stąd, że Q6 jest o tych 7-8 mm niższa od Q5 i Hybrid, ale też ma grubszą podłogę. I to jest czuć tutaj pod stopami. Znaczy Q6 ma grubszą podłogę, przez to, że tam mamy ten akumulator. To wysokość jest owszem niższa całego auta, ale tam jest grubsza podłoga i czuć to nie tylko jeżeli chodzi o stopy, ale także czuć to właśnie nad głową. Siedzę tutaj po prostu nieco niżej, podłoga jest też nieco niżej, więc ta pozycja tutaj jest wygodniejsza niż w Q6 i to jest czuć. Co więcej, tu jest bardziej praktycznie, bo mogę sobie przesuwać kanapę, a jednocześnie jeszcze regulować jej oparcia, chociaż w dosyć wąskim zakresie, bo o, tak sobie siedzę i mam tylko jeden stopień tak naprawdę, który przesuwa ją o 4 cm i wtedy jest bardziej pochylone jest to oparcie do tyłu, ale zobaczcie, siedzę teraz wyprostowany i owszem, dotykam głową dachu, no ale widzieliście, tam siedziałem taki mocno skrzywiony, bo brakowało mi paru centymetrów nad głową. Więc tak, Q5 ma mniejszy bagażnik, gorsze możliwości załadunkowe i zdecydowanie to czuć, natomiast jeżeli chodzi o przestrzeń na tylnej kanapie, to więcej jest jej w Q5. Nie tyle jeżeli chodzi o kolana, co o głowę i o tutaj możliwość umieszczenia stóp pod fotelem.
Niemniej tu na przykład mamy wielki tunel środkowy, no bo ten wspomniany wał napędowy, oprócz tego jeszcze układ wydechowy, a tam mieliśmy tylko taki kilkucentymetrowy uskok w tym miejscu, więc gdyby przyszło przetransportować nam 5 osób takim samochodem, to znowu wygodniej będzie w Q6 niż w Q5. Jak sami widzicie, choć mamy samochody tego samego segmentu, to nic nie jest tutaj oczywiste. Ten ma większy bagażnik, zdecydowanie lepsze możliwości ładunkowe, więc jeżeli wozicie dużo bagaży, to bardziej Wam się przyda, szczególnie jeżeli macie mniejsze dzieci. Ale jeżeli Wasze dzieci są już nastolatkami i zależy Wam na tym, żeby miały bardziej komfortowo im się siedziało z tyłu, no to Q5 jest lepszym wyborem. A teraz jeszcze bardziej skomplikujemy sprawy, bo nieoczywiste są też ceny tych samochodów. I ceny, i finansowanie, bo przecież rzadko kiedy kupujemy takie auto za gotówkę. Dzisiaj tylko najczęściej bierzemy je w leasing i na firmę, bo mamy możliwości sobie odliczyć podatki, bo płacimy sobie miesięczną, dobrze skalkulowaną ratę. No więc jak to wygląda w przypadku Q5 e-tron, e-hybrid? A jak to wygląda w przypadku Q6 e-tron? Muszę wziąć ściągawkę sobie, bo tutaj będzie teraz dużo liczb padało. Jakbyśmy wzięli sobie cenę takich najtańszych wersji, to Q5 będzie kosztowała 290 700 zł, Q6 będzie droższa o 25 tysięcy zł, czyli 315 500, ale oczywiście my nie mamy golasów najtańszych. My mamy wersję przede wszystkim performance z dobrym wyposażeniem, a tutaj mamy wersję 270 kW, czyli tę mocniejszą, 367 koni. I jak je dwie sobie wprost porównujemy, to ceny wyglądają w ten sposób. Ta kosztuje 431 910 zł, a ta kosztuje 467 910 zł. Z tym wyposażeniem, tak jak tutaj stoją. Przy czym pamiętajmy, że do tej, nawet jakby były jeszcze dopłaty do samochodów, to byśmy nie dostali dopłaty, bo jest droga, ale oczywiście jakbyśmy wzięli wersję podstawową, byłyby dopłaty, dostalibyśmy rabat, to byśmy dopłatę dostali, ale tutaj już mówimy o cenach po prostu cennikowych. Ale jak pójdziemy do Audi i będziemy chcieli wziąć leasing, tak zwane APL, czyli Audi Perfect Lease, 0% wpłacamy, bierzemy na 3 lata samochód w ten leasing i jednocześnie przejeżdżamy rocznie limit 15 tysięcy kilometrów, czyli 45 tysięcy przez cały okres użytkowania. To nam się zmienia, ponieważ rata wówczas za hybrydę to 3742 zł netto, a w przypadku elektryka to 3598 zł. Czyli jak widzicie, różnica robi nam się około 150 zł na korzyść Q6 e-trona. Jeszcze większa będzie ta różnica, jak weźmiemy sobie auto w programie Audi Perfect Rent. Jaka jest między nimi różnica? Taka, że tutaj to jest rata za sam samochód, a jak weźmiemy APR, czyli Audi Perfect Rent, to mamy już wliczone w ratę ubezpieczenie pełne, asystans, serwis samochodu przez te 3 lata, a także samochód zastępczy na wypadek jakichś nieprzewidzianych zdarzeń. I wówczas rata w przypadku Q5 wynosi 4737 zł, a w przypadku Q6 4475 zł. Więc różnica tutaj w tej racie jest już znacznie większa, bo to ponad 260 zł. Tu mieliśmy około 150, a tutaj mamy już 260 zł. To wynika z tego, że inaczej wygląda serwis tych samochodów. To znaczy, i to było wkalkulowane w ratę. Inaczej wyglądają kwestie ubezpieczenia, ale gdybyście serwisowali te samochody we własnym zakresie, to w przypadku Q5 cena to jest 3100 zł, a w przypadku Q6 3170 zł. Czyli serwisowanie elektryka, pierwszy przegląd, jest droższe o 70 zł. Chociaż nie wymienia się oleju, nie wymienia się filtra oleju i paru innych elementów. Skąd ta różnica? Przede wszystkim wynika z ceny roboczo-godziny. W przypadku Q6 to 900 zł, a w przypadku Q5 to 720 zł bodaj.
Czemu jest tak duża ta różnica? Ano z tego, że pracując przy Q6 trzeba mieć specjalne certyfikaty do pracy z samochodem, który ma 800-woltową architekturę. Tutaj to tylko 400 V, więc przy tym już se może gmerać każdy dorosły elektryk. No żartuję oczywiście, niemniej cena w roboczo-godzinie jest taka, a nie inna właśnie z tego względu. Ale jest jeszcze jedna różnica. Q5 musi przechodzić przegląd co 2 lata albo co 30 000 km, a Q6 co 2 lata albo co... Nie ma tu limitu. Nawet jak przez 2 lata natłuczecie 300 000 km, dajmy na to ona nie musi jechać teoretycznie w ogóle na przegląd. Ponieważ nie wymienia się tutaj na przykład tego wspomnianego oleju, ale trzeba przejrzeć układ hamulcowy po 2 latach i sporo innych rzeczy związanych z tą całą elektryką. Niemniej sytuacja wygląda tak, jak widzicie. Gdybyśmy sobie policzyli te raty dla całego okresu użytkowania, czyli mówimy tutaj o tych 36 miesiącach, to w przypadku APL-a wydacie 134 000 złotych, 134 712 zł, a w przypadku elektryka 129 528. Więc różnica w cenie to około 5000 zł na korzyść Q6. Ale jak liczymy to w APR-ze, to mamy 170 000 zł, 532 albo 161 100. I tutaj to już prawie 10 000 zł, no powiedzmy 9 000 zł. Więc już mamy dużą różnicę. A to jeszcze nie wszystko, bo weźmy pod uwagę fakt, że limit odliczeń w przypadku hybrydy, której emisje CO2 są wyższe niż 50 gramów średnie, a tak jest w przypadku tego auta, to tylko 100 000 zł, a w przypadku Q6 to 225 000 zł. Więc gdybyśmy wzięli te auta w klasycznym leasingu i spłacili całą ich wartość, to wyobraźcie sobie, że korzyści podatkowe w przypadku, i to tylko na CIT-cie mówię, w przypadku Q6 wynosiłyby 42 000 zł, a w przypadku Q5 tylko 19 000 zł, więc różnica tylko na CIT-cie to byłoby ponad 20 000 zł, 23 000 zł. Więc jak do tego byśmy dołożyli gdzieś sobie tutaj nawet część tej kwoty, bo wiadomo, że nie spłacamy tu całego samochodu, to okaże się, że tu spokojnie możemy sobie jako korzyści dopisać jeszcze dychę i przy APR-ze będziemy mieli różnicę rzeczywistą w okolicach 20 000 zł. 8 lat matematyki w szkole, 4 w liceum, godziny pracy z Excelem, 4 minuty przedstawiania wyliczeń i wszystko to jak krew w piach. Bo kilka dni po nagraniu tego materiału i dzień przed jego emisją Audi obniżyło ceny Q6 e-tron, jednocześnie znacznie poprawiło standardowe wyposażenie i sumarycznie teraz jest o ponad 73 000 zł taniej. Więc otwierajcie konfigurator, bierzcie kalkulator do ręki i liczcie sobie wszystko sami. Ale jak wiadomo, cena zakupu to nie wszystko i dzisiaj policzymy jeszcze, jak będzie wyglądało zużycie energii w tym samochodzie. I policzymy koszty, zarówno jeżeli chodzi o ładowanie w domu, jak i na szybkiej ładowarce, na którą pojedziemy, ale policzymy też sobie koszty użytkowania plugina i to zakładając, że przejeżdżamy nim codziennie tylko na elektryce w okolicach 40-50 km, ale czasami musimy jechać gdzieś daleko, na przykład na wakacje i musimy korzystać z silnika spalinowego. Zobaczymy, jakie będzie miała zużycie paliwa i jakie będą tego koszty, a na koniec jeszcze to wszystko zestawimy ze zwykłym samochodem spalinowym. I dlatego teraz robimy 2 testy. Pierwszy test to będzie porównanie zużycia energii w obu samochodach. Ważą przecież tyle samo. Ten ma silnik elektryczny i ten ma silnik elektryczny, przy tym ten ma mocniejszego elektryka na tylnej osi, a ten ma elektryka, który napędzać może nawet 4 koła. Więc ciekaw jestem, jakie na podobnym dystansie zrobimy sobie kółko 40-50 km, trochę przez miasto, trochę ekspresówką, tak jak korzysta się z takiego samochodu na co dzień. Podkreślam, na co dzień. Wyjeżdżacie rano do roboty, załatwiacie sprawunki po drodze, odbieracie dzieci, zawozicie dzieci, przejeżdżacie 40-50 km w ciągu dnia. Jakie tutaj będą koszty? Przy założeniu, że będziemy je ładowali oczywiście z domowego gniazdka, to sobie policzymy. A drugi test będzie jeszcze ciekawszy, bo rozładowanym pluginem, czyli nie będzie miał prądu w akumulatorze pozwalającym na jazdę wyłącznie na elektryce, pojedziemy w taką trasę liczącą około 150 km. To samo zrobimy elektrykiem, pojedziemy nimi oboma, będą jechały tak samo i zobaczymy, jakie będą wówczas miały zużycie energii i spalanie i jakie będą tego koszty przy założeniu, że ładujemy się na szybkiej ładowarce. No to resetujemy komputer pokładowy, pamięć tymczasowa. Proszę bardzo, oto dowód.
Wszystko zresetowane. Jedziemy oczywiście w trybie elektrycznym, który możemy sobie tutaj wymusić jednym przyciskiem, który mamy w tym miejscu. Tryb jazdy Efficiency oczywiście. To powoduje, że on na pneumatyce delikatnie się obniża. Nawet to widać, po to, żeby jak najbardziej ograniczyć opory powietrza, a potem jak osiągnę prędkość ekspresową, autostradową, to jeszcze się obniży o 1 cm, po to, żeby jeszcze mniejsze były te opory, po to, żeby ta powierzchnia czołowa była zmniejszona i żeby oszczędzać każdą kilowatogodzinę. Tak jak powiedzieliśmy, w napędzie elektrycznym skrzynia nadal zmienia tutaj przełożenia. Ale o ile we wcześniejszych hybrydach Audi było tak, że łopatki zawsze odpowiadały za zmianę przełożeń, nawet w trybie elektrycznym, to tutaj w trybie elektrycznym, jak jedziemy, odpowiadają za rekuperację, czyli to, jak mocno samochód hamuje. Rekuperacja jest dosyć mocna, ponieważ silnik elektryczny też jest dosyć mocny, ma 143 konie, no to jakieś 80-90% jego mocy to jest moc rekuperacji. Oczywiście mogę sobie wybrać, czy chcę jechać w napędzie elektrycznym, czy chcę jechać od razu w napędzie hybrydowym. I o jednej rzeczy przypominam, jak korzystacie z takiego samochodu w dłuższych dystansach, to warto korzystać z czegoś, co nazywa się asystent hybrydowy, czyli ruszacie z naładowanym akumulatorem ze zbiornikiem paliwa, a samochód sobie sam sprawdza, gdzie na trasie są korki, gdzie są mniejsze prędkości, gdzie są roboty drogowe, gdzie będą wzniesienia, gdzie najkorzystniej będzie używać napędu elektrycznego, a gdzie napędu mieszanego. I sprawdziliśmy to w teście na przykładzie Audi A6, jak jechaliśmy do Austrii, prawie 1000 km. Możecie sobie tutaj kliknąć i obejrzeć, zobaczyć, ile zużyło paliwa i jak ten asystent działa. Naprawdę fajne rozwiązanie. Oczywiście mogę tu sobie też zaznaczyć, żeby zawsze mi uruchamiał samochód w trybie elektrycznym, czyli domyślnie każde wejście do auta i uruchomienie samochodu będzie oznaczało, że jestem w trybie elektrycznym. Jak sobie to odznaczę, będę wsiadał, to domyślnie będzie w trybie hybrydowym. No i to tyle, bardzo proste. Oprócz tego oczywiście zwykłe tryby jazdy też tutaj są, czyli wszystkie te dynamiki, indywiduale i tak dalej. Natomiast ja jestem bardzo ciekaw, jak tutaj będzie wyglądało w takiej normalnej, codziennej jeździe wokół tak zwanego komina zużycie energii i jak to wypada na tle Q6. Bo silnik elektryczny tam jest nieporównywalnie mocniejszy niż ten tutaj. Masa samochodów jest bardzo porównywalna, bo różnica to tylko 30 kg. Trasa będzie dokładnie ta sama oboma autami. Wyjeżdżamy ode mnie spod chaty, jedziemy sobie obwodnicą Grodziska, zaraz przejedziemy przez Grodzisk. Wiadomo, że sygnalizacja świetlna, mniejsze prędkości, będziemy często się zatrzymywali. Ale potem jeszcze sobie pojedziemy na ekspresówkę i zrobimy taką mieszaną trasę, około powiedzmy 40, może do 50 km. Boczne drogi, miasto, ekspresówka i porównamy zużycie energii w obu autach i tego koszty oczywiście. No i nic tutaj nie ściemniamy, nie oszukujemy, normalnie chodzi klimatyzacja, jedziemy w trybie efficiency, wszystko jest włączone, żadnego super oszczędzania, jedziemy zgodnie z przepisami. Na chwilę tylko włączył mi się silnik spalinowy, bo niepotrzebnie ruszyłem tym dzyndzlem, czyli wybierakiem do skrzyni biegów, bo szukałem tak zwanego by, czyli takiej najmocniejszej rekuperacji, ale póki co jej nie znalazłem. A tutaj jak się w elektryku ruszy tym wybierakiem, to właśnie mamy by, czyli najmocniejszą rekuperację, one pedal tak naprawdę. Natomiast tutaj w pluginie, jak przesuniemy ten wybierak, to wchodzimy w tryb sportowy, skrzyni z automatu uruchamia nam też silnik spalinowy. Fajne w momencie, kiedy potrzebujemy na przykład więcej mocy nagle. Najwygodniej i najbardziej efektywnie i najtaniej oczywiście jest ładować takiego elektryka we własnym domu. Jak się ma garaż, jak się ma miejsce parkingowe z wtyczką, to nawet pluginy chętnie przyjmują taki prąd ze zwykłego 230V gniazdka. Oczywiście trwa to odpowiednio dłużej, bo do pełna to nawet 8-9 godzin, ale umówmy się, przez noc będziecie w stanie ten całkiem spory akumulator naładować. A ile na nim przejedziecie? No według Audi te 20,7 kWh pojemności netto wystarczają na przejechanie średnio od 85 do prawie 100 km. Oczywiście wszystko zależy od konfiguracji auta, od tego jak duże są felgi, ile dodatkowych jest opcji, które podnoszą masę samochodu, no i także od warunków jazdy, a przede wszystkim od temperatury na zewnątrz. Jak te temperatury będą zimowe, jesienne, jak to będzie w okolicach 0 czy w okolicach 10 stopni, to ten zasięg będzie troszkę mniejszy. Warto też pamiętać o tym, że jak
ładujecie się, to fajnie sobie włączyć timer albo w aplikacji, albo w samochodzie, żeby Wam podgrzał rano wnętrze auta, bo to oznacza, że nie będziecie potem tracili energii z akumulatora na nagrzanie tego wnętrza, a to naprawdę są spore wartości. Dużo lepiej dlatego, jak on jest podłączony do prądu, uruchomicie sobie z aplikacji ogrzewanie albo timer uruchomicie i on wtedy, czerpiąc prąd z gniazdka, nagrzeje się, ruszycie, będziecie mieli już nagrzane auto i 100% akumulatora nie będzie tracił energii na dogrzanie wnętrza. Szkoda, że akurat w Q5 i w tych większych modelach Audi nie ma możliwości ładowania ich prądem stałym. Czyli takim powiedzmy 40, 50 czy nawet trochę więcej kilowatów. Bo to oznaczałoby, że taki akumulator jak tutaj mamy byłby pełen już po około 30 minutach. I nawet wtedy nie musielibyście mieć własnego garażu czy własnego gniazdka na miejscu parkingowym, bo wystarczyłoby, że raz na 2-3 dni pojedziecie do sklepu na zakupy. Jak pod sklepem jest ładowarka, to mielibyście wtedy możliwość od razu podpięcia samochodów do ładowarki, robicie 30 minut zakupy i już macie prąd na pojeżdżenie sobie przez kolejne 2-3 dni po mieście. A tak to w przypadku takiego plugina, który ma ładowanie AC, czyli prądem przemiennym 11 kW, no to zalecałbym jednak branie go w momencie, kiedy macie własne źródło ładowania. Naprawdę sprawnie działa tutaj ten napęd elektryczny. Jest dynamiczne to auto, 143 konie, ale 350 Nm już naprawdę pozwalają Wam dosyć dynamicznie ruszać bez blokowania innych. Kiedyś w tych pluginach było tak, że niestety miały słabe te silniki elektryczne, często się włączał silnik spalinowy, jak tylko mocniej wciśnięliście pedał gazu. Tutaj mogę do kickdownu w zasadzie wdusić go, nie włączy się silnik spalinowy w ogóle, dopiero ja muszę to wymusić albo kickdownem, albo wybierakiem, albo zmianą trybu jazdy. Ale naprawdę nie ma takiej konieczności przy takiej normalnej jeździe. Póki co przejechaliśmy 12 km po miejskich, ale nie zakorkowanych drogach, bo dzisiaj jest niedziela, więc nie staliśmy zbyt długo na światłach. Ten ruch jest zdecydowanie płynny i tak przedstawia się zużycie energii. 20,9 kWh, te 0,2 litra paliwa to umówmy się jest pomijalne, bo to jest ten moment, kiedy dosłownie na 300 metrów włączył mi się silnik spalinowy. Więc nic to nie wnosi, na koniec jazdy i tak pokażę 0,1 litra albo nic litra paliwa. Bardzo fajnie działa tutaj rekuperacja. Mamy tak, po pierwsze, w trybie elektrycznym łopatki nie zmieniają przełożeń, tylko sterują rekuperacją. Jej mocą są 3 poziomy. Taki, który jest całkowicie wyłączony, poziom średni i poziom mocny. Oprócz tego mam możliwość włączenia sobie automatycznej rekuperacji, czyli takiej, która sama będzie decydowała, kiedy hamować, bo na przykład przed nią jest samochód, bo zbliżam się do ograniczenia prędkości, wjeżdżam do terenu zabudowanego, wie na podstawie wskazań GPS, że jest rondo, będzie sama sobie dobierała siłę tej rekuperacji. Wówczas jak łopatkami steruję, to zwiększa siłę rekuperacji, ale tylko na ten jeden moment. Jak nacisnę pedał hamulca, a potem pedał gazu, to ona mi tą rekuperację wyłącza z łopatek, a przechodzi w ten tryb automatyczny. Jak mam to wyłączone, to zmiana łopatkami jest trwała i stała niezależnie od tego, czy przyhamowałem, czy przyspieszyłem. Czyli teraz mam ustawioną największą i za każdym razem, zdejmując nogę z pedału gazu, auto będzie mi całkowicie najmocniej hamowało, jak to możliwe. I w związku z tym, że mamy tutaj mocnego elektryka, bo ma 143 konie, to moc samej rekuperacji też jest na tyle mocna, że pozwala odzyskiwać dużo energii. Bo moc rekuperacji to jest tak mniej więcej 80-90% mocy silnika, bo przecież ten sam silnik wówczas elektryczny działa jako generator. Hej Audi. Tak, Co lepiej kupić? Audi Q5 i Hybrid czy Audi Q6 e-tron? według ChatGPT Audi Q5 i Audi Q6 e-tron to różne auta. Q5 to klasyczny SUV z silnikami spalinowymi lub hybrydowymi. Q6 e-tron to w pełni elektryczny model. Jeśli lubisz elektryczną jazdę i nowoczesność, wybierz Q6 e-tron, a jeśli wolisz tradycję, Q5. No i po co ja wam tutaj jestem? Generalnie już wam przecież o wszystkim opowiedziało Audi. Odcinek trwał 15 sekund. No i przejechaliśmy 22 km w pół godzinki, mniej więcej.
i zużycie energii to 21,3 kWh. I przy takich parametrach, czyli jazda bocznymi drogami, trochę jazdy miejskiej, prędkości, no tam ze 2 razy 90 na godzinę mieliśmy ograniczenie i tyle pojechaliśmy, a tak to 70 bardziej, 80, to naprawdę jest niezły wynik, bo pozwoli faktycznie przejechać blisko 100 km na jednym ładowaniu. Ale spodziewam się, że za chwilę to zużycie energii będzie znacznie większe, skoczy, ponieważ będziemy jechali ekspresówką. Oczywiście mamy dzisiaj optymalne warunki do takiego testu, bo jest 16 stopni na zewnątrz, niewielki tylko wiaterek, wręcz laboratoryjne, tak bym powiedział. No, jak będzie zima, jak będzie wiało, to niestety elektryki na tego typu warunki atmosferyczne są mocno podatne. Oczywiście zależy, czy wieje z boku, z przodu, czy wam w plecy, bo jak w plecy, to jeszcze was pcha. Jak wieje czołowo, to im większe auto, tym zużycie paliwa bardziej rośnie. I już 22 kWh, tylko wjechaliśmy na ekspresówkę, rozpędzamy się, ale zobaczcie, włączam się do ruchu i już mam 120 na godzinę, więc wreszcie w hybrydzie typu plug-in nie jesteście zawali drogą. Wreszcie możecie nawet tylko na silniku elektrycznym naprawdę sprawnie się włączyć do ruchu, jak wjeżdżacie na ekspresówkę czy na autostradę. I on naprawdę robi to żwawo. I nie sprawia wrażenia, że brakuje mu mocy. Oczywiście będą takie sytuacje na drodze, że będziecie chcieli wykorzystać 367 koni i przyspieszyć na przykład od 0 do 100 w 5,1 sekundy. Bo to jest przewaga akurat tej wersji 367 koni, czyli 270 kW nad Q6 e-tron. Tu 5,1, a tam 6,6, czyli o 1,5 sekundy dłużej trwa przyspieszanie do setki. Ale to auto, czyli PHEV, występuje też w słabszej odmianie. Ma 299 koni, przyspiesza do setki w czasie 6 sekundy z kawałeczkiem, więc wychodzi na to, że byłyby bardzo porównywalne wtedy pod względem osiągów. Ale różnica w cenie byłaby większa. Na korzyść Q5 oczywiście. Przynajmniej mówimy tutaj o cenie cennikowej, bo być może znowu ta rata APL-u i APR-u byłaby bardzo zbliżona do siebie. Czuć tylko tę zmianę przełożeń. To jest nie tyle defekt, co jest to ta różnica pomiędzy pluginem a silnikiem elektrycznym. Oczywiście są takie pluginy, w których na przykład za napęd tylnej osi odpowiada elektryk, nie jest on połączony ze skrzynią biegów i wówczas nie ma tej zmiany przełożeń. Ale w takich rozwiązaniach jak tutaj, które mają i swoje wady i zalety, czuć tę zmianę przełożeń i dodatkowo czuć ją wyraźniej niż wtedy, kiedy jest włączony silnik spalinowy. A to dlatego, że on tak jakby musi wyłączyć ten silnik elektryczny i włączyć go jeszcze raz. Więc jest taka wyczuwalna przerwa. No ale zaleta jest taka, że nawet tylko z tego elektryka idzie nam napęd na wszystkie 4 koła. No i mamy za sobą niecałych 20 km jazdy ekspresówką i zużycie energii skoczyło nam do prawie 25 kWh. Więc biorąc pod uwagę fakt, że tam mieliśmy w okolicach 21, to myślę, że przy takiej prędkości zużywa takich 27-28 kWh, jadąc te 120 parę na godzinę. 120 pewnie na GPS-ie by wyszło. Ale teraz znowu będziemy oszczędzali. No ale na samą ekspresówkę, powiem wam, wystarczy prądu w akumulatorze na jakieś 70 km, może nawet 80, to też niezły rezultat. Myślę, że cierpliwi w zakorkowanym mieście, jeżdżąc tylko po nim, z niewielkimi prędkościami, często odzyskując tę energię z hamowania, to będą w stanie tutaj 110-120 km zrobić tylko na prądzie. No i jesteśmy. Finito. Wyszło dokładnie tak. 52 km przejechane i 21,7 kWh zużycie energii. A przejechaliśmy około 20 km autostradą, 30 to były takie boczne drogi, zakres prędkości od 50 do 90 km na godzinę. 21,7. Uwiecznię to na zdjęciu, żebyśmy potem mogli sobie porównać, nie? Uwaga, używam telefonu komórkowego, ale stoję przed własną chałupą. To teraz przesiadka w elektryka, czyli w Q6 e-tron, dokładnie ta sama trasa, taka sama jazda. Tutaj jechaliśmy 55 minut. Zobaczymy, jak wyjdzie tam. 55 minut, 52 km. No to za szybko nie było. No. Następuje zresetowanie komputera pokładowego. Yeah! I powtórka z rozrywki.
ta sama trasa, ten sam dystans, ta sama temperatura powietrza. No nie, przepraszam, z 16 na 17 się podniosło. Chociaż jak już wracaliśmy tamtym, to już też było 17 Q5. No i tryb efficiency oczywiście, czyli ten, który ma powodować obniżenie się całego nadwozia, lepszą aerodynamikę i w związku z tym mniejsze zużycie energii. Oczywiście mamy tutaj więcej mocy. Więcej mocy z silnika elektrycznego oznacza też mocniejszą rekuperację. Czyli przy zwalnianiu, przy hamowaniu więcej energii jest w stanie odzyskać samochód. Masa identyczna, 30 kg różnicy tylko pomiędzy e-hybrid a e-tronem. Więc jestem bardzo ciekaw. Tam mieliśmy 21,7 kWh. Ale tutaj mogę sobie wymusić rekuperację one pedal. I wówczas tylko wystarczy przesunąć pyk, to jest tutaj wówczas literka B zamiast D i to oznacza, że za każdym razem jak zdejmuję nogę z pedału gazu, to samochód hamuje i to bardzo wyraźnie, dużo mocniej niż Q5 zaczyna zwalniać, a to jest kwestia tej właśnie mocnej rekuperacji. Dlatego też tutaj są nieco mniejsze te tarcze hamulcowe. O 10 mm mniejsze z przodu, 20 mm mniejsze z tyłu. Ponieważ jednak dużą część roboty tutaj załatwia rekuperacja i jeżdżąc na co dzień w zasadzie w ogóle nie używacie hamulca nożnego. Jak w mieście sobie wrzucicie tutaj to B, to samochód do zatrzymania i to takiego naprawdę mocnego i sprawnego w ogóle nie wymaga użycia hamulca nożnego. Przy czym oczywiście też są łopatki, którymi można tą rekuperacją sterować. Mogę sobie wyłączyć tą B, pozostaje w D, zdejmuję nogę z pedału gazu, on się toczy. To jest pierwszy stopień, jak łopatką lewą sobie strzelę. To jest drugi stopień, jak strzelę sobie jeszcze raz łopatką. Natomiast po zahamowaniu, po naciśnięciu hamulca i wciśnięciu pedału gazu, ta rekuperacja mi się wyłącza. I wówczas tylko wtedy, kiedy dojeżdżamy do ronda, do skrzyżowania, do ograniczenia prędkości, czy jak pojawia się jakieś auto przed nami, to on sobie tą rekuperacją sam steruje, płynnie bardzo zmniejsza albo zwiększa jej moc. Oczywiście podobnie jak w pluginie można sobie ustawić czasy odjazdu, można sobie ustawić szybkie ładowanie, można wybrać sobie miejsce ładowania, czyli na przykład, że w domu jestem i wtedy po GPS-ie auto wie, że faktycznie tam jestem i wtedy nam timer uruchamia na przykład od godziny 22, czyli wtedy, kiedy mamy nocną taryfę i auto ładuje się najbardziej optymalnie, najbardziej efektywnie i najniższym kosztem. O, zobaczcie, jak jest mocna ta rekuperacja. 60 na godzinę jadę, dojeżdżam do skrzyżowania z czerwonym światłem, zdjąłem nogę z pedału gazu i wręcz muszę trochę jeszcze położyć nogę na pedale gazu, żeby dojechać do auta przede mną. Q6 e-tron możecie mieć w takiej wersji jak my, czyli Performance, ale może być też zwykłe Q6 e-tron bez Performance i wówczas tam mamy słabszy silnik elektryczny na tylnej osi i mniejszy akumulator, więc też mniejszy zasięg. Tam akumulator ma około 75 kWh netto, więc i zasięg będzie odpowiednio mniejszy. Natomiast jest też Q6 Quattro, wówczas macie dwa silniki elektryczne i jest też SQ6, czyli najmocniejsza odmiana również z napędem Quattro. To jest takie najbardziej optymalne pod kątem zasięgu, bo mamy już większy akumulator, mamy już szybkie ładowanie 270 kW, no i mamy zasięg podawany przez Audi w okolicach 600 km, taki uśredniony. Niespełna tam 580 parę, ale naprawdę już prawie 600 km, nawet takiego średniego zasięgu powinno Wam wystarczyć, nawet jak pojedziecie sobie w trasę na przejechanie powiedzmy 300-350 km bez konieczności zajeżdżania na stację ładowania. To sprawdzimy potem. Ja ciekaw jestem, jakie będzie to zużycie energii w takim mieszanym cyklu, codziennym. Znowu przejedziemy 50 parę kilometrów, zobaczymy, jakie jest to średnie zużycie. Bo skoro na co dzień jeździcie elektrykiem głównie po mieście właśnie te 50 kilometrów, to i skoro macie tak szybkie ładowanie, to już naprawdę kusi, żeby kupić elektryka, nie mając własnego garażu czy miejsca parkingowego z możliwością podłączenia auta do ładowania. Bo wyobraźcie sobie, że jak macie te 600 km zasięgu, codziennie jeździcie średnio 50 km, to wychodzi na to, że raz na 12 dni musicie go tylko ładować. I trwa to, tak jak powiedzieliśmy, 20 minut na szybkiej ładowarce od 10 do 80%. To dzisiaj też zweryfikujemy. Ale
To oznacza przecież, że raz na tydzień, raz na 10 dni podłączacie auto na 30-40 minut, na przykład podczas zakupów do słupka i jesteście naładowani. I ja wiem, że taki prąd oczywiście jest droższy. On nie kosztuje tyle, co ten z gniazdka domowego, czyli 60 groszy. Ale dzisiaj też nie są to już ceny jak kiedyś, czyli 3,5, 4, 5 zł. Już tylu jest operatorów ładowarek, że niektórzy zaczynają ścigać się ze sobą na ceny. A jak się ścigają, to te ceny spadły do tego stopnia, że niektórzy operatorzy prąd z szybkich ładowarek, takich 350 kW, oferują, tylko oczywiście nie codziennie, tylko są takie godziny, happy hours, za złoty 60, złoty 70. To już są naprawdę bardzo atrakcyjne pieniądze. Nawet niech to będzie 2,5 zł. Tak, to jest 2,5 zł i mamy zużycie energii na poziomie powiedzmy 20 kWh w mieście, to daje nam to 50 zł za 100 km. To jest równowartość około 7 litrów, no może powiedzmy 7-8 litrów benzyny. No to które auto tej klasy, duże, komfortowe i mocne, które robi setkę w 6 sekund z kawałkiem, które zużywa 8 litrów paliwa. Więc to już naprawdę tutaj robi się naprawdę ciekawie. I doszliśmy do punktu, w którym można mieć elektryka, nie mając gniazdka w domu. Bo już i zasięg takiego samochodu, i szybkość ładowania, i ceny, i rozwinięta infrastruktura tych ładowarek, bo one przecież są pod każdym marketem, w każdej galerii handlowej, na każdej stacji benzynowej, na mopach. Gdzie byście się nie ruszyli, to już macie możliwość podładowania samochodu i to już naprawdę robi się ciekawa alternatywa. Przejechaliśmy, słuchajcie, 10 kilometrów, troszkę tam obwodnicą Grodziska. Wyjechaliśmy teraz z centrum, ze 2 razy światła. No te prędkości nie są zbyt duże, bo tam na obwodnicy do 80 na godzinę teraz to wiadomo, no średnia 48 na godzinę, 10 km. Zobaczcie, jakie jest zużycie energii. Szok, co? 14,7 kWh. To oznacza, że w takich warunkach ja bym przejechał ponad 600 km. Skoro mamy 95 kWh pojemności akumulatora. W jeździe miejskiej spokojnie Q6 w takich warunkach robicie 600. A ten wynik pewnie, jak jeszcze będziemy mieli, wiecie, większy ruch, większe korki, to będzie jeszcze lepszy. No ale jeszcze nie przesądzajmy faktów. Może na przykład na ekspresówce o tyle więcej będzie zużywała tej energii w porównaniu z Q5 i hybryd, że nam to zużycie mocno wzrośnie, ale póki co to jest szok. No więc tak, wzrosło nam zużycie energii do, zobaczcie, 18,7. Przejechaliśmy w obie strony jakieś tam przez 17-18 km ekspresówką, ale zobaczcie, co teraz będzie się działo. Zdejmuję nogę z pedału gazu, ponieważ dojeżdżam do ronda, więc prawie z tych 120 zatrzymamy się zaraz. Widzieliście? Jedno hamowanie i zużycie energii spadło do 17,7 kWh. O 1 kWh. Tak mocną ma rekuperację i tak jest sprawna, tak dużo energii jest w stanie odzyskać kinetycznej, zamienić ją w elektryczną i doładować akumulator. 1 kWh, jedno hamowanie tylko. Naprawdę jest mega sprawna tutaj rekuperacja i to swoje robi. Przyjechaliśmy nawet szybciej, sprawniej nam poszło, bo 52 minuty nam rundka zajęła w porównaniu z 56 minutami tam i zobaczcie, jakie jest zużycie energii. 16,4 kWh, czyli ponad 5 kWh mniej, 5,3 dokładnie w porównaniu z pluginem. Wow! No to podsumujmy tę jazdę wokół komina. Q5 i Q6. Q5 na tej ponad 50-kilometrowej trasie zużyło nam średnio 21,7 kWh. Q6 okazało się oszczędniejsze i to znacząco, bo zużyło 16,4 kWh. I
Co by było, gdybyście ładowali sobie oba samochody we własnej chałupie ze zwykłego nawet 230V gniazdka, ale najlepiej oczywiście z siły 11 kW, bo wtedy byłoby to najbardziej efektywne, najmniejsze straty energii, najszybciej. Q5 wtedy ładuje się w 150 minut od 0 do 100, a to owszem potrzebuje tych 9-10 godzin, ale w taryfie nocnej powinniśmy się zmieścić, ewentualnie troszkę ją przekroczyć. A w taryfie nocnej prąd kosztuje nas 0,60 zł, czyli inaczej mówiąc 60 groszy. To jest taryfa nocna, obowiązuje po 22 do 6 rano i w całe weekendy i w święta również. No to teraz już wyjmuję kalkulator, bo muszę się nim posiłkować. Aż tak sprawny z matematyki nie jestem. I mamy 21,7 razy 0,6 to się równa... przepraszam, razy 6 zrobiłem, jakiś taki dziwny rachunek wyskoczył. 21,7 razy 0,6. To się równa, uwaga, trzymajcie się mocno krzeseł albo czegoś innego, co macie pod ręką, bo to oznacza 13, nie 300, 13 zł za 100 kilometrów. 2 litry paliwa. A teraz zobaczcie, jak to będzie w przypadku Q6 wyglądało, bo tutaj mamy 16,4 razy 0,6, to się równa 9,8 zł. Zaokrąglając, 10 zł za przejechanie 100 km, kiedy jeździcie na co dzień wokół komina i ładujecie się we własnym domu. Nawet gdybyśmy przyjęli, że ten prąd kosztuje 2 zł, a nie 60 groszy, bo się ładujecie na jakiejś ładowarce pod sklepem, to i tak ten wynik będziecie musieli pomnożyć powiedzmy przez 3, niech będzie przez 4. To będzie 40 zł. W przypadku Q6 40 zł to jest jakieś 6,5 litra paliwa. No to które auto dzisiaj pali 6,5 litra paliwa w mieście? Owszem, hybrydy, takie klasyczne, rzeczywiście. Ale jeżeli weźmiemy zwykłe auto spalinowe, to będzie miejski samochodzik. No to widzicie, jak to wygląda na papierze. A Q5 na przykład ze spalinowym silnikiem spali tutaj dyszkę i ten rachunek będzie wynosił 65-70 zł. I teraz załóżmy jeszcze przez momencik, że przez 3 lata przejeżdżacie tym autem 45 000 kilometrów, z czego 30 000 przejeżdżacie właśnie wokół komina i ładujecie się z własnego gniazdka. I w przypadku plugina, i w przypadku Q6. Czyli zaokrąglimy to już do 10 zł i musimy to pomnożyć razy 300, żeby wyszło nam 30 000 kilometrów. Czyli mamy tak i raz, dwa. To jest wasz rachunek za prąd do samochodu elektrycznego na 30 000 kilometrów. A w tym wypadku będzie jeszcze 3 razy 300, czyli tutaj nam się to zmieni na mniej więcej, tu też zaokrąglam, 4000 zł. Przemawia do głowy, co? Gdybyśmy mieli auto spalinowe, zużywające powiedzmy 8 litrów paliwa. 8 litrów paliwa i załóżmy, że 50 zł, to typowe, przyjeżdżam na stację, płacę 50 zł i przejeżdżam za to 100 kilometrów. No to 50 razy 300 daje nam tutaj gwiazdka 15 000 złotych za paliwo na przejechanie tego samego dystansu i to mówię 8 litrów, zakładamy średnie spalanie przy jeździe wokół komina. No to różnica, jak widzicie, jest w całym okresie eksploatacji powyżej 10 000 złotych, a w przypadku Q6 różnica ta wynosi 12 000 złotych. A gdzie te 15 000 kilometrów pozostałe, bo limit mamy 45 000? A no oczywiście w trasie. W trasie, czyli wakacje, weekendy, wyjazdy bliższe, dalsze, po słoiki do znajomych, na narty czy nad morze. I teraz to sobie sprawdzimy. Ile Q5, ile Q6 będą zużywały paliwa, energii i jak bardzo to się opłaca. No to teraz trudniejszy test i egzamin, zarówno dla plugina, jak i dla elektryka, bo plugin jest całkowicie rozładowany, elektryk ma jeszcze 38% energii w akumulatorze i musimy zrobić pętelkę, która będzie miała około 170 km, ale będzie prowadziła wyłącznie autostradą. Jedziemy na Stryków, tam gdzieś za Strykowem zawracamy, zatrzymujemy się na Ionity na ładowanie. Zobaczymy po pierwsze, jakie będzie miał realne zużycie energii elektryk i jakie będzie miało zużycie paliwa Audi Q5 i Hybrid.
rozładowane i jednocześnie jak szybko będzie nam się ładował e-tron, czyli Q6 e-tron, dokładnie 270kW. Więc następuje teraz zresetowanie komputera pokładowego, bo wjeżdżamy na ekspresówkę, celowo nie robiłem tego pod chałupą, proszę bardzo. Mamy zresetowane, o, pamięć tymczasowa i robimy sobie pęteleczkę i sprawdzamy, jak to będzie. Jazda z przepisowymi prędkościami, normalnie włączona klimatyzacja. Teraz na zewnątrz temperaturka 19 stopni, więc optymalna. I to powtarzam, że naprawdę w takich idealnych dla elektryka warunkach to sprawdzamy. A trzeba wziąć pod uwagę, że rzeczywiście elektryki są podatne i na wiatr, i na różnice w temperaturze. Dzisiaj sprawdzamy je w takich idealnych dla nich warunkach. Żadne tam 100 za tirem czy 90, tylko jedziemy 140, nawet 140 parę na godzinę, tak żeby na GPS-ie to było 140, a na liczniku nawet proszę 143. Hybryda jedzie zaraz za nami, jedzie dokładnie tak jak my, jedziemy w trybie efficiency. Podkreślam, w trybie efficiency. I oczywiście moglibyśmy sprawdzić tylko w jedną stronę jadąc, ale nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby to było porównywalne, bo na przykład jadę w tamtą stronę, mogę mieć pod wiatr, a będę wracał z wiatrem, albo odwrotnie. I to wszystko ma przełożenie na zużycie energii i na zużycie paliwa oczywiście również. Teraz nam pokazuje, że przy stanie baterii 35% i z takimi prędkościami, z jakimi jadę, będziemy na ładowarce z 9% energii w akumulatorze, więc jeszcze będziemy mieli spory zapas, a zostało nam 80 km. Mam szczerą nadzieję, że tym razem będziecie zadowoleni, bo to jest test elektryka, co? No, 130 na godzinę średnia, a to jest nie lada wyzwanie, żeby to osiągnąć na odcinku Grodzisk-Stryków, ale dzisiaj niedziela, ładna pogoda, więc ludzie najwyraźniej siedzą nad wodą, a nie jeżdżą i faktycznie trasa dosyć pusta. Było parę takich momentów, gdzie ktoś wyprzedzał i trzeba było do stówki zwolnić, ale średnia 130 na godzinę, przyznacie sami, zacna. I przy takiej średniej zużycia energii mamy 26,7 kWh, co oznacza, że przejechalibyśmy na akumulatorze z prędkościami autostradowymi 360-370 km Q6 e-tron. Więc na przykład już moglibyśmy się pokusić o to, żeby śmiało pojechać sobie z Warszawy do Trójmiasta, na przykład S7 i na jednym ładowaniu byśmy dojechali. Więc to już jest naprawdę fajny wynik i fajny rezultat moim zdaniem. Szczególnie, że naprawdę jechałem teraz, jakbym jechał samochodem spalinowym. Jakie ma zużycie paliwa teraz Q5 i hybrid? A nie powiem, dowiecie się na samym końcu. Teraz zawracamy na węźle Łódź i jedziemy w kierunku ładowarki, takiej, która ma 350 kW i zobaczymy, jak tutaj będziemy się szybko ładowali. Teraz mamy 15% w akumulatorze, a jeszcze nam zostało 10 km do przejechania. Więc lada chwila tam będziemy, podłączamy się i zobaczymy, jakie będzie zużycie. I proszę bardzo, twierdził, że dojedziemy z 10% akumulatora na ładowarkę na początku, jak ruszaliśmy, a mamy 11% tutaj w tym momencie, a 12% to jest rzeczywisty stan. Zobaczcie, jak się rozpędza. Już 100 podaje. Już 100, już 180, już 200 kW i ciągle idzie w górę. 250 zwolniło, 250, 258, ustabilizowało się. Zobaczcie, 260 kW. Nieźle, co? Minutkę się ładujemy i już mamy 2 kWh. Zaczyna to wszystko mieć sens. Niestety, tak się obawiam. Tak się obawiam. Obawiam się o życie miłośników diesli po prostu. Nie no, ja wiem, nadal diesle się sprawdzają. Jak chcecie 1000 km za jednym zamachem przejechać, to owszem. Ale tutaj zobaczcie, już 263, jeszcze się podniosło delikatnie. I teraz powiecie, no tak, ale takie ładowanie jest strasznie drogie. To tyle kosztuje.
2 zł i 5 groszy za kilowatogodzinę, oczywiście pod warunkiem, że mamy też jakiś wyższy abonament. Wyższy abonament oznacza, że powiedzmy 100 miesięcznie kosztuje chyba 99 zł i rzeczywiście wtedy jest tańszy prąd, ale są już takie stacje też ładowania, gdzie nie musicie mieć żadnego abonamentu, a jesteście w stanie ładować się nawet za złoty 60 zł 70. Średnio możemy przyjąć, że już moce ładowania powyżej 100 kW to jest między złoty 80, złoty 70 do 2,50, zależy od operatora. Gdybyśmy to uśrednili, to będzie to powiedzmy 2,20. I do dzisiejszych wyliczeń przyjmiemy sobie dokładnie taką kwotę. Jakoś tam uśrednioną, ale jak ktoś będzie chciał, to będzie mógł płacić więcej, a jak ktoś nie będzie chciał płacić więcej, to będzie mógł płacić mniej, szukając sobie promocji. I mamy już 51% baterii i doładowaliśmy prawie 40 kWh energii. Nie zdążyłbym pójść tam po kawę na stację, wróciłbym i miałbym zasięg na prawie 200 km. No naprawdę zaczyna to mieć sens. Jeszcze teraz podaję z mocą ponad 200 kW. Dobra, nie ma co się dalej bawić. Stop. Dziękuję bardzo. Jedziemy. 40,6 kWh mamy. Odłączamy się, przesiadam się do plugina. No to teraz uwaga, pokazuję ile na tym samym dystansie paliwa zużyło Q5 i hybryd rozładowane. 9,2 litra. I teraz powiecie, o mój dieselek to by wziął 6,5-7. Tak, ale wasz dieselek nie ma 367 koni mechanicznych i robi kle. A tutaj mamy całkowicie rozładowany akumulator od samego początku i jedziemy tylko na silniku spalinowym. Natomiast to nie jest tak, że jak jedziecie rozładowanym pluginem, to macie już tylko moc silnika spalinowego. Nie, tak jak powiedzieliśmy na początku, stąd jest ta różnica pomiędzy netto a brutto. Także z tego względu, żebyście mieli cały czas dostępną pełną moc i moment obrotowy. Czyli ten silnik elektryczny jest non-stop zasilany z akumulatora, a akumulator jest doładowywany. Jak? Na przykład podczas właśnie hamowania i zwalniania, a potem ta energia jest przekazywana na koła podczas przyspieszania. Jednocześnie, jak nie mamy już za mały stan naładowania akumulatora, to w tej sytuacji doładowuje go delikatnie silnik spalinowy, który działa jak generator, więc tam cały czas jest w tym silniku, w tym akumulatorze energia, po to, żebyśmy mogli ją wykorzystać na przykład do mocniejszego przyspieszenia. Oczywiście spada również wraz z rozładowaniem delikatnie napięcie w tym akumulatorze, w związku z czym ten silnik elektryczny jest ciut słabszy, ale to nie jest tak, że nie działa w ogóle. Powiedzmy, że osiągi od 0 do 100 przy rozładowanym akumulatorze mogą się pogorszyć o pół sekundy, ale nie nagle o 2 czy 3, bo to nie jest tak, że nagle z 367 koni mamy tylko 251, jakie ma silnik spalinowy. Nie. Nadal są to dużo większe liczby, ta moc jest na tyle duża, żebyśmy mogli sprawnie przyspieszyć. Tak czy siak, na koniec sobie to wszystko policzymy. Przy takim zużyciu, jakie jest w Q6 e-tron, powiedzieliśmy, że przejechałaby 360-370 km na jednym ładowaniu. Tutaj Q5 i hybryd przy tym zużyciu paliwa, czyli 9,2-9,3 litra na 55-litrowym zbiorniku paliwa przejechałaby jakieś 550 km. No to jest różnica 170, 180, dobra, 200 km, niech będzie. Chyba nie jest jakaś spektakularnie duża. Chociaż owszem, tutaj tankowanie na pewno trwałoby szybciej niż ładowanie Q6 e-tron. No więc przejechaliśmy 153 km do tego delikatnego zatoru, jaki nam się zrobił, chociaż jedziemy jeszcze 100-110, to i tak jak na tę trasę to nieźle. Zaraz będziemy zjeżdżali i średnie zużycie paliwa w Q5 i hybryd to 9 litrów. Jechaliśmy ze średnią prędkością 126 na godzinę. Uważam, że jak na dwie strony, gdzieś tam na wrotkę, moment, kiedy trzeba gdzieś tam przyhamować, to jest to bardzo dobry rezultat. Tutaj wiem z doświadczenia z tego odcinka, to trudno jest wejść na średnią powyżej 110, bo jak nie ktoś kogoś wyprzedza, to jedzie lewym pasem 100 na godzinę, a tym razem mamy 126 km na godzinę średnią prędkość. e-tron średnie zużycie energii 25,1. Tutaj nam spadło delikatnie z 9 do 9,2. Tam też nam delikatnie spadło. Myślę, że to jest efekt tego, że teraz mamy troszkę bardziej z wiatrem, a w tamtą stronę mieliśmy troszkę pod wiatr. Tak czy siak, na tym ten test
kończymy w tym momencie. Nie będzie już hamowania na węźle i zaniżenia wyniku zużycia paliwa i jeszcze odzysku energii w przypadku e-trona. 25,1 kWh i 9 litrów benzyny na 100 km. To sobie uwzględnimy te wyniki w wyliczeniach. No to witajcie ponownie na zajęciach z matematyki u Bąka i znowu mamy tabeleczkę, znowu mamy Q5, znowu mamy Q6. Q5 spaliła nam 9 litrów paliwa. Jechaliśmy, zaznaczam, naprawdę żwawo i bystro. Na liczniku powyżej 140 na godzinę. Wyjątkowo droga na Stryków i z powrotem była, można powiedzieć, że pusta jak na tę trasę. Jeszcze chyba nigdy nie przejechałem jej tak sprawnie. Może dlatego, że właśnie jest niedziela, środek dnia, piękna pogoda, więc ludzie zostali gdzieś nad wodą. Ewentualnie we własnych ogródkach, a my mogliśmy dla Was sprawdzić. I teraz sprawdzimy koszty. Paliwo aktualnie jest po 6,5 zł. To daje nam rachunek 58,5 złocisza za 100 km. W przypadku Q6 mieliśmy średnie zużycie energii 25,1 kWh. Ładowaliśmy się po 2,05, ale umówmy się, że normalnie może być ciut droższa ta energia, więc przyjmę, że to jest razy 2,20. Jak przyjmę sobie, że to jest 2,20, 2,2 razy 25,1 to się równa 'No nawet wyszło nieco taniej niż w przypadku samochodu, który jest hybrydą typu plug-in. A teraz sobie wyobraźcie przez chwilę, że na pierwszych 350 km naładowaliście się w domu, czyli znacznie tańszym prądem, bo kosztującym 60 groszy za 1 kWh. Jaki wówczas będzie rachunek? 0,6 razy 25,1 zł to się równa z 15 zł, nie? Tak mi się coś wydaje. No niewiele się pomyliłem. To trzeba bykami napisać. 15,06 zł. Tyle Was kosztowało przejechanie Q6 e-tron 100 km. I teraz nie bardzo wiem, jak do tego mam podejść. Ale dobra, podejdźmy do tego w ten sposób. Pamiętajcie tylko, że to jest model. To jest model. My nie robimy takich stricte wyliczeń. Każdy robi inaczej. Warunki pogodowe będą się zmieniały. My tylko próbujemy to w jakiś sposób ze sobą laboratoryjnie porównać. Więc tu oczywiście pierwszych 100 km, jak się naładujemy w domu, jedziemy w dłuższą trasę, przejedziemy na prądzie. Musielibyśmy tutaj robić różnego rodzaju równania. Pitagoras by temu nie podołał. Tu musielibyśmy wziąć pod uwagę, że pierwszych 350 za 15, ale już kolejne kilometry za 55,2. Nie. Robimy prosto. Podsumowujemy teraz 15 tysięcy kilometrów przejechanych na tym i 15 tysięcy kilometrów przejechanych na tym, czyli musimy to pomnożyć razy 150. I tutaj w hybrydzie mamy rachunek na 8775 zł za paliwo, a w przypadku Q6 e-tron mamy 55,2 razy 150, to się równa 8280 zł w całym okresie użytkowania. No to teraz to podsumujmy. W przypadku Q5 mówiliśmy, że na prąd do jazdy wokół komina taki domowy wydamy 3 to było Q6, 4000 zł. Do tego musimy dodać 8775 zł na benzynę. To nam daje rachunek w wysokości 12 775 zł w całym okresie użytkowania. W przypadku Q6 wydatki na energię elektryczną to było 3000 zł. 3000 zł plus 8280 zł za prąd kupiony na stacjach szybkiego ładowania i to daje nam 11 280 zł. Czyli jesteśmy 1500 mniej więcej na plusie i na minusie, jeżeli chodzi o czas ładowania.
Okej, dobra, względem tankowania oczywiście. I teraz porównajmy to jeszcze z autem spalinowym, ale nie o podobnej mocy. Bo jakbyśmy mieli samochód o podobnej mocy, czyli miałby tych 367 koni mechanicznych, albo nawet 300 i robiłby setkę w 6,5 sekundy, tak jak elektryk w postaci Q6 e-tron Performance, to by spalał 10, 11, może i 12 litrów średnio. Przyjmijmy jednak, że to będzie 8 litrów w całym okresie użytkowania. 8 litrów razy 6,5 zł to daje nam 52 zł za 100 km i to musimy jeszcze pomnożyć razy 450. Rachunek wówczas za auto benzynowe wyniósłby 23 400 zł. Dziękuję za uwagę. Różnica jest ogromna, bo to jest 10 tysięcy złotych, 11 tysięcy złotych prawie w przypadku Q5 i ponad 12 tysięcy złotych w przypadku Q6. Naliczyliśmy się dzisiaj dla Was, ale naliczyliśmy się po to, żebyście sami mogli sobie wyciągnąć wnioski. Tak jak powiedziałem podczas jazdy, to nie jest odcinek, który ma Wam udowodnić, że dzisiaj już musicie koniecznie przesiadać się albo w hybrydę, albo w elektryka. Bo nadal, jeżeli są tacy, którzy codziennie jeżdżą setki kilometrów i każda minuta jest dla nich cenna, diesel, opcja klasycznej hybrydy czy jakiekolwiek inne będą zapewne bardziej racjonalne. Ale jeżeli jesteście w grupie 80% ludzi, którzy i tak jeżdżą na co dzień wokół komina, a tylko czasami jadą do znajomych, na Mazury, nad morze, 2 razy do roku na dłuższe wakacje, chociaż częściej teraz pewnie się lata samolotem niż jeździ samochodem, to okazuje się, że to są coraz bardziej racjonalne samochody i przemawiają za nimi nie tylko ich zasięgi, sprawność na elektryce, tylko przemawiają za nimi twarde dane, twarde liczby, twarde wyliczenia, po prostu matematyka. A matematyka, jak wiadomo, jest królową nauk i z nią się nie dyskutuje, natomiast Was zapraszam serdecznie oczywiście do dyskusji w komentarzach. I nie mam wątpliwości, że będzie bardzo, bardzo zawzięta. Już się cieszę, otwieram popcorn i idę czytać.